A ver. Graben en vivo. Pero le No. pongas flash. Sí, ¿no? Después no se ven las caras de ustedes. No, sí, pues para que se vea más. Mira. Ponte el platillo. Está muy tarde. Échate un pedillo. Bueno, ¿quién sigue de contar unos cuantos? Uno. Yo. A ver, Angelo va a contar una historia. Yo. Una vez. A ver, todos calladitos para escuchar a Angelo. Ándale, ¿qué le hizo? ¿Se están grabando? ¿Y luego, Ángel? Un payaso que salió un drenaje. Ah, el drenaje. ¿Y luego, papi? Se comía a los niños que se portaban mal. Sí, como Ricky. Ujú. Una vez, payaso cayó enterrado. Oh, te lo tomé a mi maestra. Ah, se comió la Se maestra. comió a tu maestra. Se comió a la maestra. ¿Y cómo se llama tu maestra? Me pegó unos puños. Me pegó en la panza. Ella maestra. Y aquí la Uy, vi. y ahora. No, yo no pedí una. Ella también. Yo tampoco. Te Pero- señor. Que te muy despegado. Sí,